Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan bincangkan tajuk fi'il mudhari' ketika mana fi'il mudhari' tersebut dalam keadaan nasab. Apabila kita tengok fi'il mudhari' dalam keadaan rufu', ini menunjukkan bahawasanya fi'il mudhari' tersebut sebelumnya tiada amil nasab atau amil jazam. Apabila fi'il mudhari' tersebut tiada di hadapannya fi'il amil nasab dan amil jazam, maka fi'il mudhari' tersebut adalah dalam keadaan rufu'. Jadi sekarang ini kita tengoklah contoh-contoh yang dinyatakan di sini bagaimanakah hal ehwal fi'il mudhari' ketika mana ia nasab. Sebab apakah dia dalam keadaan nasab? Jadi disebabkan oleh amil nasab yang mana masuk sebelum fi'il mudhari' tersebut. Mari kita perhatikan contoh tersebut. Contoh yang pertama, uridu an uhsinas sibahah. Uridu an uhsinas sibahata. Jadi fi'il mudhari' dalam ayat ini adalah uhsina. Uhsina ini adalah fi'il mudhari'. Jadi baris apakah yang terdapat di hujung uhsina? Di hujung fi'il mudhari' tersebut, apakah baris yang kita dapat perhatikan di sini? Apakah harakatnya? Harakatnya adalah dalam keadaan fathah. Ini menunjukkan fi'il mudhari' tersebut dalam keadaan nasab. Apakah yang menasabkan fi'il mudhari' tersebut? Sudah pastilah amil nasab. Amil nasabnya adalah an. Bila masuknya an, maka fi'il mudhari' akan dibariskan dengan baris harakat fathah. Uridu, aku mahu, an bahawa, uhsina, aku memperbaiki, as-sibahata, gaya berenang. Kemudian kita lihat pada contoh yang kedua. Arju an ya'tadilal jawu. Aku harapkan, arju, aku harapkan, an, bahawa ya'tadila, ya'tadila, sederhana, al-jawu, cuaca. Aku harapkan bahawa sederhanalah cuaca. Dalam ayat ini yang mana satukah yang dikatakan fi'il mudhari'? Yang ni. Ini adalah bentuk fi'il mudhari', ini adalah fi'il mudhari'. Maka dia dalam keadaan nasab. Kita tengok inilah alamat nasabnya, nyata di sini adalah harakat fathah. Sebab apa ia nasab? Sebab masuknya amil nasab sebelum ya'tadil. Sebelum fi'il mudhari' masuk amil nasab, maka fi'il mudhari' tersebut dalam keadaan nasab. Kemudian kita tengok contoh yang ketiga. Yasurruni, gembiralah aku, an, yasurruni, mengembirakan aku, an, bahawa, tazurana, engkau menziarahi kami. Jadi dalam ayat ini kita nampak inilah fi'il mudhari' yang dalam keadaan nasab. Ini dia. Fi'il mudhari' tersebut dalam keadaan nasab. Ini fi'il mudhari' yazur. Yazur ini fi'il mudhari'. Okey, ia dalam keadaan nasab. Jadi alamat nasabnya adalah di sini harakat fathah. Siapakah yang menasabkan tazura? Sudah tentulah amil nasab yang menasabkan. Ini an. An ini adalah amil nasab yang menasabkan tazura. Okey, tiga contoh yang terdahulu adalah berkenaan dengan an. Bagaimanakah amil nasab yang lain? Okey, amil nasab yang lain. Amil nasab yang lain seperti lan. Okey, lan amil nasab yang lain. Okey, tadi kita tengok an, sekarang lan pula. Lan. Lan ini amil nasab. Sini pun amil nasab, sini pun amil nasab. Okey, lan. Amil nasab ia akan masuk hanya pada fi'il mudhari' sahaja. Bila mana amil nasabnya masuk ke dalam fi'il mudhari', fi'il mudhari' tersebut akan berada dalam keadaan fathah. Fathah, fathah. Jadi lan akziba, aku tidak akan berdusta. Jadi lan di sini diterjemah tidak akan. Lan tidak akan. Akziba berdusta. Bermaksud aku tidak akan berdusta. Lan yafuza. Lan yafuza.
Lan tidak akan yafuza berjaya al-kaslanu oleh orang yang pemalas. Lan tidak akan adriba aku pukul al-qittu kucing. Jadi lan di sini adalah aminasa. Bila masuk lan sebelum fi'il mudhari' maka fi'il mudhari' tersebut dalam keadaan nasab iaitu harakat nasab dengan menggunakan harakat fathah. Okey. Okey. Mari kita lihat pula contoh yang seterusnya. Jadi setelah kita tengok contoh an dengan lan, kemudian kita tengok fi'il mudhari' amin nasab. Fi'il mudhari' amin nasab fi'il mudhari' yang lain. Kita tengok. Contoh 10, 11, 12 adalah contoh kepada amin nasab yang seterusnya itu kai. Apa maksud kai? Kai adalah supaya seperti supaya kerana. Okey, supaya kerana. Okey, tengok di sini. Jitu kai ata'allama. Tengok di sini. Jitu kai ata'allama. Jitu. Aku telah datang kai untuk ata'allama. Aku belajar. Okey, di sini kita perhatikan amin fi'il mudhari' ini dalam keadaan fathah. Sebab apa? Sebab masuknya kai sebelum fi'il mudhari'. Kai ini menyebabkan fi'il mudhari' tersebut dalam keadaan fathah. Okey. Tengok sini kai. Okey. Kai ini adalah amin nasab. Bila masuknya kai maka akan menyebabkan fi'il mudhari' tersebut dalam keadaan berbaris fathah. Tengok contoh yang kedua dalam amin nasab kai. Kharajtu kai atanazzaha. Aku keluar kai untuk atanazzaha. Okay, atanazzaha fi'il mudhari'. Okey, atanazzaha fi'il mudhari', maka sebab apakah dia dalam bentuk fathah? Sebab ia dinasabkan oleh kai. Okey. Nombor 12. Ata'allamu kai akhdumal watana. Asalnya akhdumu, tetapi disebabkan masuknya kai, disebabkan adanya kai di sini amin nasab, maka dibacalah akhduma. Baca di sini ma disebabkan masuknya amin nasab. Okey. Ata'allama aku belajar kai akhdum. Kai akhduma supaya aku berkhidmat dengan al-watna tanah airku, tanah air. Gitu. Jadi kai adalah amin nasab di antara amin nasab fi'il mudhari'. Kemudian kita tengok amin nasab yang lain. Apakah amin nasab yang lain? Izan. Okey. Jadi izan di sini adalah amin nasab. Okay, izan ni amin nasab. Apabila masuknya izan sebelum, apabila terletaknya izan sebelum fi'il mudhari', maka fi'il mudhari' akan berada dalam keadaan nasab dan menggunakan baris harakat fathah, menunjukkan dia dalam keadaan nasab. Izan kalau begitu tuqima, kamu tinggal aindana bersama kami. Izan kalau begitu tuqima, engkau tinggal bersama kami. Tu. Okey, tengok izan kan. Okey. Tengok. Okey, nombor 8 pun sama. Nombor 8 ni contoh izan juga. Okey, izan tarbaha. Okey, izan ini adalah amin nasab, maka tarbaha. Tarbaha dibaca dengan fathah. Sebab apakah dibaca dengan fathah? Sebab ia adalah dalam keadaan nasab. Okey, nasab kan? Tarbaha. Asalnya tarbahu. Tapi disebabkan ada izan maka kena baca tarbaha. Kalau begitu izan, kalau begitu tarbaha. Kamu izan kalau begitu tarbaha. Beruntunglah tijaratuka, perniagaan engkau. Okey.
Kita lihat contoh yang ke-9. Contoh izan juga. Okey. Izan, kalau begitu, yafsida. Rosaklah al-hawa, udara. Izan, kalau begitu, okey. Yafsida ni, yafsida. Baca dengan da. Disebabkan apa? Sebabnya masuk izan. Bila ada izan, maka fi'il mudhari' dalam keadaan nasab menggunakan baris fathah. Okey. Jadi khulasahnya di sini, amil nasab an, lan, izan, kai akan menasabkan fi'il mudhari' yang terletak selepas kalimah-kalimah ini. Jadi ini adalah di antara kalimah-kalimah amil nasab yang kita boleh kenal pasti. InsyaAllah. Berjumpa lagi. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.